urashobora kuba waje kubera ko ugomba kubona ugukora kwayo, ariko hari igituma Imana ibigomba kuba mu ngoro yawe. Imana ibigomba kukwiyegereza, naco bitwaye impamvu yo bitumye uri ngaha. Irashobora kuba ari indwara, iyo yagusunitse, irashobora kuba ari ibibazo, irashobora kuba ari abaguhagurukiye, ariko hari impamvu y'Imana kuri wewe. Imana irakunyotewe, Imana iragukenewe, Imana irakeneye wewe, Imana irakeneye ko umutima wawe uyiyoboka, Imana irakeneye ko wewe uyitirirwa, Imana irakeneye wewe ngo umubiri wawe ube ingoro ya mpwemu wayo. Imana inyotewe wewe, Imana ikeneye wewe. Bashobora kuba mu muryango batigeze baguha agaciro, ariko ndagufitiye inkuru. Ari umugabo w'abandi bagabo bose, umwami w'abandi bami bose, niwe Yesu Kristo. Araguha agaciro karuta agaciro abandi bose boguha. Izina ryiwe ni Yesu. Haleluya. Eribo shandabaya. Urashobora kuba uri muri kino kibanza wibaza ngo mbega Imana iracariho, wibaza ngo mbega Imana iracakora. Ivyo bibazo si ivyawe, ivyo bibazo ni vya shetani muri wewe. Uyu mugoroba ndasenze ngo Imana iguhe inkomezi zo gucecekesha ayo majwi, kuko Imana yacu ni nzima. Il est vivant, il est ressuscité, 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 il est vivant, il est ressuscité. Son nom c'est Jésus, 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 qui signifie Yahweh sauve. Uyu munsi izina ryiwe rirankorera, riragukorera. Ndashobora gushira ibiganza vyawe hejuru. Turi mu kibanza ciza, ari ukuntu numva yuko impwemu zacu zose zomwegera, ariko numva yuko imitima yacu yose yomwegera, kuko Joshua ni igikoresho, abaririmbyi ni ibikoresho, ariko ukora ari hagati muri twebwe. Ni mpwemu yera yashimiye kwinyegeza mu nzamvya zibumba kugira ngo akorere ubwoko bw'Imana. Yashimiye kwinyegeza mu nzamvya zibumba, yashimiye kwinyegeza muri izi nzamvya zibumba kugira ngo agaragaze ico Yesu ari. Brada shalom marokai zadumna kudahai esko telebara jalima ruhata eria basuje leira kadumja eria makado ya zandele bo shala baba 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 basikaba eria bada bashide baba basikedeba eria bashanda baya babo simaka eria baleya malengo zekete bayada eria bashada baba bosimaka eria baba ye rayamanda bada basika baye eria baba shada baya bashikara baba bahe eria baba baba zekete iyo yuguruye na ugara eria babo shaba iyavuze na ufuguruza iyatukije na umanura iyavuze na ufuguruza iyo yuguruye na ugara na ugara na ugara hesha baya eria baba bazekete yitwa Shama. Imana hagati muri twebwe yitwa El Shaddai, Imana ishobora vyose yitwa Elohime, Imana muremyi yitwa Yahweh Sabaoth, Uhoraho nyene ingabo, ingabo ziwe ziri hano haraima eskebe yamanebo shababa eria bashada bara iskodere mandorobo shikarabai eria baba basura bashanda wakai eria babrodo bosobro kotorobo shamai eria mama zekete. Abrahamu yaramubonye, Musa yaramubonye, Eliya yaramubonye, Elisa yaramubonye, Petero yabanye nawe, Yohana yicaranye nawe, Yakobo yatuganye nawe umusozi. Izina ryiwe ni Yesu, izina ryiwe ni Yesu, izina ryiwe ni Yesu. Niwe mukiza, niwe mucunguzi, niwe mwami, niwe mwami, niwe mana. Saleya hashemeneke maya eria baba shaba baba. Ingomezi z'abarozi nizishobora kumuzibira, ingomezi z'ikuzimu nizishobora kumuzibira, ingomezi z'abaganza n'abakomeye nizishobora kumuzibira, ingomezi z'abigiza abahambaye nizishobora kumuzibira. Shamaya
Shamaika maha. Esora bashakaba. Mu nama y'abami. Yicara hejuru ya bose kuko niwe mwami w'abami bose. Yesu Kristo niryo zina ryiwe. Hey sharababababaziyaka. Abagomba kumugereranya n'igiti basanze atari igiti cy'amavoka, basanze atari igiti cy'umwembe, ahubwo basanze ariwe giti cy'ubugingo, igiti cy'ubugingo. Asaba iwe nitwamura amavoka, iwe twamura ubuzima. Uyu munsi twaje kwamura ubuzima ku mwami wacu. Haleluya. Esharababababosiyaka. Abagerageje kumurondera mu binyobwa basanga niwe mazi y'ubugingo. Abagerageje kumurondera izina mu bikoko basanga niwe ntare, niwe ntare, niwe ntare y'umuryango wa Yuda. Izina ryiwe ni Yesu, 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 jina lake ni Yesu, jina lake ni Yesu, jina lake ni Yesu, jina lake ni Yesu. Son nom c'est Jésus, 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 son nom c'est Jésus. Il a le nom au-dessus de tous les noms. Afisi zinari renge amasina yose. The name above all names, the name above all names, the name above all names, the name above all names. Oh, the name above all names, the name above all names, the name above all names, the name. His name is Jesus.
igihe cyose ugiye mu bwiza bw'Imana ari ukuntu ushoboye kwinjira na shetani akamenya ko waje guhura n'uwuzi. Nta byinshi no guhamagara iryo zina, no kuvuga iryo zina. Iryo zina rirengeye andi mazina yose. Izina ryiwe ni Yesu. Oh yes. Zina ryiwe ni Yesu. Zina ryiwe ni Yesu. Oh, zina ryiwe ni Yesu. Zina ryiwe ni Yesu. Oh, zina ryiwe ni Yesu. Twese hamwe. Zina ryiwe ni Yesu. Jesus is his name. Zina ryiwe ni Yesu. The name above all names. Zina ryiwe. The power above all powers. We love him. We appreciate him. We celebrate him. Zina ryiwe. His name is Jesus. His name is Jesus. Zina ryiwe ni Yesu. His name is Jesus. Zina ryiwe ni Yesu. Paresha parea. Zina ryiwe ni Yesu. Zina lake. Zina lake ni Yesu. Zina lake. Zina lake ni Yesu. Masia. Zina lake ni Yesu. Ameinuliwa. Zina lake ni Yesu. His name is Jesus. His name is Jesus. Yeah. His name is Jesus. Yeah. His name is Jesus. Oh. His name is Jesus. Zina ryiwe ni Yesu. Zina ryiwe ni Yesu. Oh. Zina ryiwe ni Yesu. Zina ryiwe ni Yesu. Shira ibiganza hejuru. Nagomba ko muri aka gacerere utagura kwiyumvira kuri uwo mwami. Imva ntiyashoboye kumugumya. Bari bashize ibuye, ariko ibuye bashize ku muryango w'imva ntiryashoboye kumugumya. Abantu bamenyereye gushira ibibuye imbere y'abamwizera, ariko ayo mabuye twigiye kuri we turayasokorokamo tukabanda. He is the King of glory. He is the mighty God. Jesus is his name. Nagomba kugumiza ibiganza hejuru. Oh sharabababasiya maka. Bibiri ivuga ngo abazokwambaza izina ry'Uhoraho bose bazokizwa. Those who gonna call upon the name of the Lord shall be saved. Ceux qui vont invoquer le nom de l'Éternel sera sauvé. Watakaoliita jina la Bwana wote wataokolewa. Sio jina la presida, sio jina la nyumba kumi, sio jina la Trump, sio jina la Joe Biden, lakini ni jina lipitalo majina yote. Jina lipitalo majina yote. Jina lake ni Yesu. Tunakaribisha dunia nzima. Turaye kaze isi yose. Abari mu Burundi n'abari mu mpande z'isi. Nitubatumie muri Sabaoti. Tubatumie kuri Yesu Kristo. Niwe nyishu, niwe solution. He is the King of glory. Tashobora kumva uri kurabwira uwo muri kumwe. Kaze muri Yesu. Amashimwe cyane.